ITI rongmong ve ani marlia tum thurpak pen WKSA phan kapin rem niniang bong Karbi Anglong pen dianang chohang nang ji pusi ke hang EM Richard Tobi upper dehuri PS along handicap ke so mate hong hap hong ro ke so tuma phan kar chudam Tovar ki song thek tik pen ki pa jok pon thek ajok disama rong aliarat CM rong hang pen board chairman Mohan Kiso aphan kachuru dam Namaskar, Langme TVS special offer start hoise 1 September to 31 October loke aru ei samoyar bhitor apnaloke jikono vehicle purchase korile logo duta helmet gift hamper aru thakibo lucky draw coupon ei draw couponor bhitorot apnaloke hoyto pabo pare ekhon scooty ekhon bike nohoyto eta LCD TV to ei bikhoy odhik janiboloi hole jogajog korok amar phone numberot nohoyto ahok amar showroomot amar address to hoise Birla Difu Manjar Road opposite HP petrol pump ধন্যবাদ Karbi Anglong live adaba birta long peneli sami beauty BP non birtang ton pen ajuponik tha chitini phai kren kep ani kang sampor phai plia por ITI adon rialong ITI rongmo vela pen adungarai arong ani marlia tum chilangsi WKSA tum thangalam chini ni pin pen ITI aphan red light area pu ki pang dak pona puthak ning kang samse kachipaklang Niniang bong Karbi Anglong teng dianang chohang nangji kali pelotang te lamhoi ki pija phansi chisik lo pusi ningje Kidam tani Women Karbi Students Association tum phirangkya mai ingni pen diphuang kang palong pledim red light area pu amen pangdak pondo laso puthak amen ki klang dun rock ITI arar tum tami ning kang samse lamthi chipaklang pon phirangkya mai long ITI rongmongwe animarli atum pen ki pachini ke ITI rongmongwe ahawaralom pinangan kit hekire tumdu sitami ahok helam pen rala hongjai long lapuson ki junodak alam thi WKSA pen pangdak ponke chok chipik alam ru pusi ningji lasini niang bong Karbi Anglong teng dia nang chohang nang ji pusi ki hang pedu lapen la sopen dia nang chohang hi lipute law and order antami lamhoi pidam nang kokputa ningji thun no nang ke jo joine lo la si ilitum ITI area rong ni do ITI rong chedon la pen ITI rong mongve ni tom rong ni chelang pet pen si nong no dak ITI isi school aphan se alang tum la WKSA pu women atum bang nong no nang kipi la si ilitum la so anong no nang kipi ke itum pini ke lamboy kachivoy dun lo la si ilitum aphan la so nong no nang kipi ke ilitum ta charjuno de hala kachiplang abang ko malone ka ala ITI area pan ma durlang so area pan punon ha tarlang so area pan punon alang tum nong no ke jo ke la ke ilitum chedon dun tung te nono yang sama por jonitum ITI along kecing rumah theke la hendo ke damtang akapre kamuni datum na kamno ka chuklem panajok yo la area plia pan alang tum nong no nang ju det lo tara langso ITI luru langso matipung nitum aphan nong no nang ki jo posi pini ani nitum press meet hang nang kok lo nitum clarification chipinang kok lo athema nitum ITI ke parong nido nitum rong mongwe ta ITI puri lo la pente la dak rong chidonta ITI si puri lo la pente la dak nitum rong nia rong atum ke aja atum ka heng nodo ta hai piniar ni ke nitum pladak red light area pu gipo bangke nitum charjun la pente la so arjuno dak alam apor nitum ke tiata nitum ke la so alam phan ke nitum ke diaun athema nitum rong mongweta ke thega tum do ke re tum do ke to tum do saru sar hangamundi do gangbura do la pende rong chidonta saru sar hangamunita do ke thekere tum ta do sarlar sar phisar puta do aklemang phari soe jang ki charlia tum do aposi nitum koson sila soalam aphan nitum karjuding unpo WKSA atum alang tum yong se ahok pet ke hing no alam alang tum thek long pa melo pulote amuni daphan alang tum nep mot nep pen alang tuming sai pa menon alang tum ta thek se reset pusi alang tum ta isia hongothon ke chikuri lo alang tum WKSA komiti ke chiseng lo la sila so komiti ke chiseng alogot alang tum bang kadu ka ve phan hing no alam ningje nangji
la pen ka heng no ki punangji pu alang tu misia komiti pen la pusa ron ave komiti ki senga bostu bang ke la ke non le komiti alang tum ki seng chot kali la ke komiti bostu ka hakku pen tado ajar hong gothon atum tado sita me di phuang kang along la an ladak ke Karbi Anglong ke a headquarter dim lo sita me red light area pucok a hong gothon tanang pu bang avelang. News report Karbi Anglong live. Lakhain ko ratrok duar bakuri dehuri PS under handicap mate honghap hongru akiso tumaphan EM Richard Tobi pen kapin khat pona tengsi upper dehuri BJP local committee president secretary atum handicap atumaphan Karbi puho pen karchoda lason si jongpon mi pirthe munire tumaphan ke arnam kanghon ke isivet kidukila heme jangri te koktiki ke plang ki phi an aphanta isilo arnam kanghon ke plakplik sitame isi kopai ke langno tum dukok titi lasi arnam tala tumaphan ki panghona bang phusitame nang toilo lake arling ke thila pen Karbi Anglong ke CM EM MAC atumaphan arnam pathek pari paplang paphi ponlo lason thak thaksi ladak inkora trok duarbaguri constituency under alongta lason hongha phongru pinang ana phai ong pusi EM Richard Tobi arjulong si ningduk pikando nasihla tumaphanta aman ki piponang ji pomatha ponsi ke damtang ni phai kre troksi upper dehuri PS andaralong handicap mate hongha phongrotum bangkep abang phiat abang phu atum du pusi chini lasi dehuri BJP local president pension ingti secretary Singdon Teron mohen lekthe atumaphan pinkhat ponsi man ki do Karbi puhu pen archu poninti la pen lancho takalisi amithang jongjong MAC 1 month salary pen sitame kisu atuma phantami pipajer ponlo lapen pipon bom lang puta EM Richard Tobi pen ningje ponthu la silapuan amithang constituency amuni ratuma phan kaching hon ponthek kangjin su ponthe ke EM Richard Tobi inut vetlang la sona leader ke klang ke puta raratum pen ningje poninti lapen ke akai ding pita election huta remamasi remre loputa ningje ponthu upper PS along inilah ari ke teko akting teko to phan plan me jalam ke to phan itu yam sar education yam nang yang pikhat lo son amena kana list ni phana pitha na si ari ke teko chuklan ti dam the lai to phan ke so pangi to phan na to amena pitha polo sini tom yam sar amena hang lo education yam salang phan list be teng pen ko lang li ning ge me pen ke so de to phan te otik to phan handicap to phan puasa lang li suri sisi anu tena phan alang lem palelo kasi pinitum dak kaciteron pi alang li ta kiso ke panggil deng pelo thorn epen alang phan ta meni tong bangso puasa sabe seta la pema apply pack bangso sara pen khala teng peni tum pini mapla ta paidam lo la pena ko puasa suri ta tum pini dalang phan na pajir sil nang li tum PS ang bong jong si mane handicap son bihek pen akiso do li turun te solis nang pitha pu pen la pen ke kiso pangji tum son thurun pin tum phan la thai herjume pajir dunje phan alang li ni tum phan pin khat lo la se pini li tum da president secretary pen cheng lo dak mondor vice president la pen claim rap kado ko local committee tum pen li tum alang li ke pin khat teng pen claim pon lo non ke cheng si dak ni li tum angjir kaciteron pi alang listame ningkan kang thim kisu pangi thurni la selang li phans tame amen pi pon si la so phans tame pininil tum Karbi mo club pa I pon pen poisa ta suri si alang li pidam thap pu pi pu teng pen alang li tum phan ning pang samjin pen li tum pidam long lo tapi alang li tum same la IM sar phans tame so de sitame akam ke claim pidun leon eta ningar lo pen ba un an ja kong do an pen arnam along si herjume hang pipon pu news report Karbi Anglong live kidamtang ningkan ko anoni angbong rongali sarmen hansia rong araratum tovar ka ve pendanglong dolong ka ve jo kidu kidam hithi kulat kisung thektik anpin asom sidolo Bonta Karbi Anglong Thomas Council CM Dr. Tuliram Rong Hangpen Agriculture Board Chairman Mohan Tisoa Hinpen Rarphan Mathaponsi Mesana Dolong Napen Tovar nang Selam Pipondo Bangso Putha Kidamtang Chitin Paikre Troxiani Rongali Sarmen Hansia Rong Asarpen Japonsi Amikar Tumpen
Agriculture Board Chairman Mohan Tiso Hempali Damsi Kachurun Pajerdam. Bangso hut alang itum pen kaning je pon tengki ke dam ta por hut ni tum towar ki sum thik tiga por hut si Agriculture Board Chairman Mohan Tiso ki matha ponalong Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong hang chirap chitu dun si nona bangki towar me sen long lo nona bangki langdam lo protang te ke dam tang Karbi Anglong Autonomous Council ki chari tum ko anoni dam era phi nangka selam pi pon thek the atobar rongali pen di sama pen hidim terona rong an ka cheleng atobar nang selam pi pon bomlo la penile tum ning karong pen selang tum phan ka churu pajer kusi rat pen ning je pon kedam ta por hu jomna roi alang dolong kabia jok langroi ki kap je phan telong pen si langroi kap nang bomlo la pen langroi ki kap jok langjang hoi hai stami dolo Sitamino na bangki misen pen dolong nang PC chileng long pamilo. La si Mohan Tiso alang ni stamini ritumapan bidi sore nang kipidun bomapor alang ni long stami CM rong hangalong kachiram tu nalong tin seta kachiram dun pamilong Japan ahirjungi hangpi poneki. Han pen sini tum ke par la pen nili sita me lang ke diusi kilut rang abang lo nili duk citong kok citong veka posini sitan lo sita me nona bangke ini tum siya makang hon penajok, siya akira penajok, tim Karbi Anglong kang hon akira penajok sini tum di sama nong tula penitum rongali area anak Karbi. La comna roy nona bangke joy ke joy wan pen. Nil tum cipar long lo la pen tuar tabe ale bisepu poho. Hawa akmene tambe mesena bris ni tum menang pilong la so bris ye tum non ke joy wan ka to kabe kiduk kilagarat pen hime jangri arat ara se tamela pen sini tum parlong lo si kurwang thu alang lila po an itum han pini rong asu kiduk dararat pusdame alang li cipa behek pen karbia khay pini usomar ki bi ki thi ajo pherlu si cipar nang yipu alang bi cipe behek pen ni tum han po anang kamatha pen non ke ni tum karbia disama ki do proga karbi tum baladak nong tu ki du area Karbi Thay tum same ding dokling ni pen lang salang roy tum parlong ko News report Karbi Anglong Live. Hello, I'm Jared Bepi from Langne TVS Automobiles. So we Langne TVS are excited to bring you happiness and surprises in which with every purchase you'll get a lucky draw coupon and get a chance to win an amazing gift, and along with that enjoy 2 free helmets to keep you and your loved ones safe. And yes, a special gift hamper is waiting just for you. So come celebrate with us and don't miss this golden chance. And do visit TVS Langne Automobiles, which is located at Berla Difu Manja Road opposite to HP petrol pump. So we at Langne TVS are here to make every ride more joyful. Thank you. Karbi Anglong Administration atum patil pipon along district-wide standing committee on pay fixation atum cherap dunsi chitini phai krener kebar ni dipu langkung habe memorial town hall along Assam government along non-gazetted officer chokumar tar bang phoke bracket thom atum aphan verified certificate kiron pong Bangso me along Karbi Deputy Commissioner Nirola Phangchupi, Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tiso, MSc Johnny Timo, napen kapre manpeng ki dua tum chitong. Napen Karbi Anglong Administration atum pen district-wide standing committee on pay fixation atum cherap dunsi ipu langkum habi memorial town hall along Assam government along non-gazette officer Chokumar retired bang phuke bracket thamatum aphan verified certificate kiron pon stami kiron pon patu. Lapen halapu Karbi Deputy Commissioner Nirola Phangchupi pen kaning je ponke non Karbi Anglong along gazetted officer Chokumar retired do piklo. Latuma phan isi nong iasam stami verified certificate kiron padu ponlu puta kaning je padu. Accordingly, আমাৰ কাৰ্বি আংলং জিলাখনতো আমাৰ দুবাৰ মান মিটিং হৈ গৈছে। এই সিদ্ধান্ত লোৱা হৈছে আমি চৰকাৰৰ যিহেতু আমাক এখন এক্সিকিউটিভ অৰ্ডাৰ যোগেদি যিহেতু আমাক দিয়া হৈছে অৰ্ডাৰ দিয়া হৈছে হুকুম দিয়া হৈছে সেই অনুযায়ী আমি কমিটিখনে যিমানখিনি আমাৰ পেণ্ডিং ৰিটায়াৰমেণ্ট যোৱা আৰু লগতে
যাবলগীয়া যিসকল চাকৰি 3 বছৰ বা 36 মান আছে তেখেতসকলৰ কাৰণে এই ব্যৱস্থা অসম চৰকাৰে এই বিজ্ঞপ্তি অৰ্ডাৰ যোগেদি এইটো গ্ৰহণ কৰা হৈছে। আমি উইদিন 2 months আমি আৰম্ভ কৰিছোঁ। বিজ্ঞপ্তিখন ওলোৱাৰ লগে লগে উইদিন 2 months আমি গোটেইখিনি কৰিছোঁ। এতিয়াও আমাৰ হাতত বহুত আহি পৰিছে। আজিৰ তাৰিখত কাৰ্বি আংলং জিলাৰ যিমানখিনি ৰিটায়াৰ্ড এমপ্লয়ীসকলৰ কাৰণে আমি আজি টোটেল 53 জন আমাৰ এমপ্লয়ীসকলক আমি চাৰ্টিফিকেট দিছোঁ। কাৰণ আমি বিগত দিনত আমি দেখিছোঁ যে আমাৰ যিসকল ব্যক্তি পেঞ্চনলৈ যাব বা পেঞ্চন অলৰেডি গৈছে তেখেতসকলৰ কষ্ট, পেঞ্চন পেপাৰ ৰেডি নহয়, ডকুমেণ্টছ ৰেডি নহয়। সেই ৰেডি নোহোৱাৰ কাৰণে তেখেতসকলে বহুত কষ্ট ভুগিবলগীয়া হয়। কিছুমানে নেকাও আছে, কিছুমান তেখেতসকলে মৰি গৈছে, কিন্তু তেখেতসকলৰ পেঞ্চন পেপাৰো News report, Karbi Anglong Live. Pinya birta kalapuan si kang ton poniklo kartong.